Шупашкарти шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрпе пӗрех. Ҫу кунӗсемпе усӑ курса вӗрентӳ учрежденийӗсенче спорт залӗсене ҫӗнетнӗ, бассейнсене юсанӑ, ҫӗнӗ йышши хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Манӑн ӗҫтешсем Андрей Шоклевпа Олеся Русакова тӗп хулари 185-мӗш ача пахчинчи 46-мӗш гимназире тата пуҫламӑш пӗлӳ паракан иккӗмӗш шкулти ӗҫ-хӗлпе паллашрӗҫ. Шупашкарти Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи 185-мӗш ача пахчи 27 ҫул каялла хута кайнӑ. Унтанпа ӑна пӗрре те тӗпрен юсаман. Ҫурт умӗ те, унӑн никӗсӗ те самаях кивелнине шута илсе хула влаҫӗ ҫивӗч ыйтӑва татса пама хыснаран 20 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Юсав ӗҫӗсем кунта вӗҫленнӗпе пӗрех. Шалти пӳлӗмсене ҫеҫ тирпейлемелли юлнӑ. Кунти ӗҫ-пуҫпа хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков та паллашрӗ. Ача пахчин ертӳҫи Галина Козлова бассейна юсама укҫа ҫитменни пирки сӑмахларӗ. Алексей Олегович финанс лару-тӑрӑвӗн ҫивӗчлӗхне шута илсе хыснари укҫапа питӗ тухӑҫлӑ усӑ курмаллине палӑртрӗ. Май пулсан вара ыйтӑва ҫитес вӑхӑтра татса пама шантарчӗ. 46-мӗш гимназире вӗренекенсем вара тинех бассейнра чӑмӑлтатма пултараҫҫӗ. Унччен спорт комплексӗсене ҫӳренӗ пулсан, халӗ аякка каймалла мар. Бассейн хальхи вӑхӑт ыйтнине йӑлтах тивӗҫтерет. Унсӑр пуҫне пӗлӳ ҫурчӗ ташӑ тата шӑмшака ҫемҫетмелли пӳлӗмпе те мухтанма пултарать. Юсав ӗҫӗсем кунта иртнӗ уйӑхрах вӗҫленнӗ. Ӑшӑ тытӑмне тата сывлӑша уҫӑлтармалли хатӗрсем вырнаҫтармалли ҫеҫ юлнӑ. Тӗллеве ҫурла уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен пурнӑҫламалла. Ертӳҫӗсем гимназирен аякра мар вырнаҫнӑ шкула та кӗрсе тухрӗҫ. Кунта та чылай ӗҫ пурнӑҫланӑ. Шупашкарти пуҫламӑш пӗлӳ паракан иккӗмӗш шкулта вырнаҫнӑ бассейна юсама пӗлтӗр хула бюджетӗнчен 13 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ытти юсав ӗҫӗсене вара шкулта пурнӑҫлама пӗр укҫа та тӑкакламан. Шкул ӑна хӑй ҫине илнӗ. Улшӑнусем чӑн та курӑмлӑ. Вӗсемпе пӗлӳ ҫурчӗн директорӗ хаваспах паллаштарчӗ. Шыва кӗмелли пӳлӗме кунта шкул бассейнӗсене юсасси программӑпа килӗшӳллӗн ҫӗнетнӗ. Шкулти юсав ӗҫӗсене пурнӑҫлама вара хушма вӗрентӳ урокӗсемшӗн пуҫтарӑннӑ укҫана янӑ. Тӗп хулари вӗрентӳ учрежденийӗсене тӗпрен юсама кӑҫал пӗлтӗрхинчен 43 миллион сахалрах, 135 миллион та 200 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Пысӑк пайне 124 миллион тенке яхӑн хула бюджетӗнчен тӑкакланӑ. Пулӑшӑва 187 пӗлӳ ҫуртӗнчен 71-шӗ ҫеҫ тивӗҫнӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев.